Hola amigos, bienvenidos de nuevo a mi canal. Hoy les voy a enseñar la mejor forma de tener el Kirov equipado, el pase anterior, con lanzagranadas o armadura premium. A excepción del Lucio. El Lucio sí te recomiendo todos los buques, el lanzagranadas pues cualquiera te sirve. Tan solo de hacer daño, un buen daño. Y bueno, mi defensa antiaérea es esta no se puede conseguir porque lo puedes reemplazar con este o con una ametralladora como estas. Les recomiendo este y ametralladoras por adelante para cubrirte de los misiles que se te dirigen hacia ti y lo demás es puro control. Ahora vamos a ir al evento y vamos a empezar. Nos toca cubrir normalmente vengo en esta parte listo, recargamos de nuevo y lo rompe los misiles, pero eso es antiaérea y ametralladora de 4 kilómetros de distancia, te cubre muy bien. Empezamos a acercarnos cerca del enemigo para que hagan la menor cantidad de daño.
Parece que se acerca lo bruto, lo brutal. Atacando, liberas el helicóptero. Si estás atacando, no te debes detener. Mucho daño, muchísimo daño con este juego. Logramos hacer uno de los mejores. Ya eres un dios. Eres un dios. Logramos hacer un buen de daño. Eso hacia abajo. Solo se detiene, lo podemos recargar. ¿Qué más vamos a hacer acá? Nada, solo disparar bien y tener cuidado a la hora de disparar. Una buena cantidad de vida. Arco destruido, más facilidad, pero no también. La verdad que igual compañías aquí les proteger hasta que lleguen. Con camiones que nos podemos tirar en la parte de personal. Uno que solo sería con láser y con allá. Está súper rotísimo. Queda, no logramos la mayoría de misiles. Seguimos farmeando porque así debe ser. Y listo. El Kirov es uno de los mejores. Que debe ser bien aprovechado.
12 kills. Aunque no nos tocaron con nivel 50, por ejemplo, acá había una desigualdad a la hora de nivelar. Pero bueno, por los 29, una sola partida. Sin más que decir, denle like y suscríbanse a este canal. Hasta la próxima. Chao, chao.